Dag 1611. Men hvis vi er musik, er det en utilregnelig musik. Det er improvisationer og sære klange og uventede toner. Det er lange pauser og pludselige lyde. Mine dage er porøse. Jeg følger ingen mønstre. Jeg åbner døre og lukker dem igen. Indimellem sætter jeg mig ved bordet under vinduet og skriver, men mit sprog flyder over. Der er ikke noget helende ved sætninger. De falder fra hinanden. Der er skrald og roser, løse noter, der krøller sig sammen og forsvinder. Min dag er rodet, ubeslutsom. Jeg hopper ud af vinduet eller lister mig stilfærdigt ud af en dør. Jeg går hastigt rundt om huset, mens Thomas går ned ad trappen. Det sker, at jeg følger efter Thomas, når han forlader sit hus. Jeg har været i skoven, jeg er blevet fanget i regn og er kommet gennemblødt tilbage. Sommetider ser jeg ind af ruderne om aftenen, når han sidder og læser. Jeg dukker mig. Jeg skjuler mig bag en potteplanter eller bag bysten, som gamle Zelda har sat i sin vindueskarm. Jeg bytter rundt på dag og nat, og en af mine nætter tilbragte jeg i haveskuret. Der er kommet en uro ind i min dag. Der er kommet opbrudte mønstre og uforudsigelige rejser gennem husets rum. Der er kommet åbne værelser og lydløse døre i det, der engang var en velordnet dag. Der er kommet vågne nætter, pludselig søvn, trætte morgener og dage uden mønster. Jeg går ud på græsset om natten, alene, uden teleskoper eller håb. Jeg standser op på græsset. Stjernelys, måneskin, himmelskrald. Day 1611. But if we are music, it is unpredictable music, made up of improvisations and strange pitches and unexpected notes, of long pauses and sudden noises. My days are porous. I follow no pattern. I open doors and close them again. Now and then, I sit at the table by the window to write, but my language overflows. There is no healing to be found in sentences. They disintegrate. There is garbage and roses, stray notes which curl up and disappear. My days jumbled, indecisive. I climb out the window or slip silently through the door. I hurry around the side of the house as Thomas comes down the stairs. From time to time, I follow Thomas when he leaves his house. I've been to the woods. I've been caught in the rain and come back soaking wet. Sometimes I peer through the windows in the evening when he's reading. I crouch behind a potted plant or the best old seltzer put on his windowsill. I mix up day and night, and one of my nights was spent in the shed on a bed of cushions from our garden furniture. A restlessness has got into my day, broken patterns and unpredictable journeys through the house. There are opened rooms and silenced doors in what was once an orderly day. Wakeful nights, sudden sleep, weary mornings and days with no structure. I walk across the grass at night alone, without telescopes or hope. I stop short. Starshine, moonlight, celestial waste. Thank you.